Berdoa selesai. Sebelum kita mulai, ayo kita bernyanyi dulu Garuda Pancasila. Ada yang hafal nggak? Masih semua udah hafal kan? Kita mulai ya. 1, 2, 3, mulai. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu, patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Sekarang kita belajar tentang bahasa Indonesia ya. Dapat pelajarannya. Apa namanya? Sebelum kita mulai, kita awali dulu dengan tepuk semangat. 1, 2, 3, mulai. Semangat, yes, yes, yes. Good. Tolong dikeluarkan buku bahasa Indonesianya. Kalian diberi uang jajan nggak setiap hari sama orang tuanya? Kasih berapa? 5.000. Bagaimana kalian mengelola uang jajan yang dikasih sama orang tua? Ditabung semua? Bagaimana caranya? Ditabung ya? Nah, ditabungnya di mana? Di mana? Sudah punya celengan masing-masing di rumah? Oke, kalau tidak di celengan, ditabung di bank juga bisa kalau uangnya sudah banyak ya. Anak-anak, hari ini saya akan menerangkan kalian tentang uang. Ada yang bisa membedakan nggak antara uang yang di kanan saya dan uang di kiri saya? Apa? Ya, ini uang kertas, ini uang cair. Ada yang tahu nggak ini uang berapa? 100.000. Ini berapa? 50.000. Ini? 20.000. Ini? 10.000. Terus ini? 5.000. Ini? 5.000. Nah, kalau untuk pecahan seribuan kita ada dua jenisnya nih. Ini berapa? 1.000 dan 1.000. Terus ada lagi pecahan yang lebih kecil nih, seperti ini berapa? 500. Terus ini? 200. Ini? 100. Hari ini kita mempraktekkan ya gimana caranya kalian mengelola uang ya kalau kalian dikasih uang bekal. Ya anak-anak ya. Ini saya membawa ceritanya uang asli, tapi ini uang palsu. Kalian berapa dikasih bekal setiap hari? 15. Ya. Nah, sekarang kita praktekkan seberapa kalian belanja dan seberapa kalian tabung kalau dikasih uang jajan ya. Saya taruh di sini. Nih ceritanya nih, saya cerita jadi penjual. Siapa mau jadi dirinya nih? Ayo cowok satu, cewek satu ya. Saya kasih uang jajan dulu. Yang cewek nggak ada nih. Udah jangan semua, jangan semua.
Nona berapa? Mau 15 ya udah. Ya udah 15 saya masih. Terus, nih kita belanja jajan sama ditabung. Gimana kalian tuh dengan uang bekal kalian yang jumlahnya segitu itu? Bagaimana kalian jajan dan bagaimana siapa yang ditabung? Ayo, gimana? Ini dagangnya, ayo kalian main peran sekarang. Baris, baris, baris. 2.000. Ya, begitu ya anak-anak. Kalau Cantika itu Sandra itu 10.000 dikasih bekal, 5.000 dia belanjain, 5.000 lagi di tabung. Cepat nanti ini Chandra. Oh, ternyata Maura nggak punya 10.000 loh. Ditanya. Ya. Udah? Udah masuk. Ini nggak ditabung nih sisanya uangnya berdua yang laki-laki. Ada nggak ditabung uangnya? Ada nih temannya nggak mau nabung, dia mau belanja aja nih, boros dia. Benar nggak gitu? Benar nggak? Benar nggak kayak gitu? Gimana caranya kita bisa? Bagaimana kita mengelola uang itu penting ya anak-anak. Kalian harus belajar mengelola uang. Jangan punya uang 10.000 semuanya dibelanjain 10.000 ya. Ya, paling enggak sisanya setengahnya itu kalian tabung ya untuk masa depan. Oke? Dulu, kita dulu. Nah, kita kan sudah belajar tadi tentang uang. Sekarang saya mau memberikan kalian soal untuk dijawab tentang uang juga. Nanti bisa ditanyakan kalau tidak tahu ya. Boleh, boleh. Bu, di Padang nggak dapat, Bu. Bagaimana, udah selesai Nana? Saya lihat dulu. Bagaimana perasaan kalian belajar hari ini? Apa yang kalian pelajari untuk hari ini? Tentang? Bagaimana kalian bijak mengelola uang? Jajan ya. Jangan semuanya habis-habisin uangnya ya. Dikasih uang jajan, sebagiannya ditabung. Terima kasih ya untuk hari ini. Kita akhiri dengan berdoa. Berdoa, mulai. Berdoa, selesai. Terima kasih anak-anak.